Хьанал дац бусалба стеган цӀий кхаа хьолехь бен. Кхузахь хӀун гойту хьуна аьлча, бусалба стаг, иза ша верриге хьарам хилара, цхьаллиг царна агӀора цуьнанна тӀе куьг Ӏотта йиш ца хилар. Цул совнах аттал цунна гӀийбат да а. Масала, Дала муха боху: «ولا يغتب بعضكم بعضا». Шух цхьаллиг цхьамма кхечунна гӀийбат ма дойла. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и гӀийбат деш волу стаг сий тӀе кхийдаш ву. А гӀийбат дан а мегаш ца хилча, стаг вен мухӀале мегаш дац, стагана ток яц, стаг хьийзо, стаг чу иккхина дӀавига мегаш дац. ШарӀехь цундела ду, масала, хьан неӀаре Ӏуьрге волу чу хьоьжуш ву цхьаъ, ахь цунна бӀаьрг хӀума Ӏоьттина, чӀу Ӏоьттина я пӀелг Ӏоьттина бӀаьрг баьккхина, хьуна тӀехь хӀумма а дац. ХӀунда? Эцу стеге бакъо яц Ӏуьрге волу хьан хӀусаме чу хьежа. Цо дӀа хӀун гойту хьуна аьлча, янненна а яц цуьнан бакъо хьан декъа тӀе ван, хьуна чу эккха, хьо дӀавига, юха хьуна ток етта, хьо хьийзаво, хьуна боьха хӀумаш, оьзда доцу хӀумаш дийца, иза янненна а яц цуьнан бакъо. Иза зуламхо хуьлу тӀаккха. Цуьнан йолу бакъо маца ю шарӀо шена лахь. Ткъа шарӀо луш йолу бакъо хӀокхо хӀинццехь юьйцур ю. ШарӀо бакъо ло стагана тӀе куьг дахьийта кхаа хьолах цхьа хьал. Иза ду, нагахь санна, зуда ялийна а волуш цо зина динехь, я стаг вийнехь цо, я шен динах дӀахаьддехь, шен дин Ӏаддитинехь, муртад ваьллехь. И кхо а хӀума дуьйцур ду вай. Амма дуьххьара эцу ийман диллина волу стеган сий дуьйцу вай. Дала кхечанхьа Къуръан чохь муха боху, сурат Ниса чохь, 93-чу аятехь. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. Ткъа милла валахь, ийман диллина волу стаго, ткъа милла валахь, ийман диллина волу стаг вехь цхьамма, ша вей хууш вен гӀерташ, нагахь санна цхьамма ийман диллина волу стаг вехь, ша вен гӀерташ, цуьнан бекхам хир бу боху Дала эхарт дийнахь, جهنم, жоьжахати. Ткъа ша иза эцу жоьжахатан чохь خالدا فيها, гуттаренна даиман хир ву, цкъа а ара а ца волуш. Цул совнах, وغضب الله عليه, АллахӀан оьгӀазло хир ю цунна. Цул совнах, ولعنه, АллахӀа шен неӀалт аьлла цунна, бусалба стаг вийна волу стагана. وأعد له عذابا عظيما, иштта цул совнаха кхин чӀогӀа Ӏазаб лур ду аьлла ша дош алало боху Дала. Цу кепара ийман диллина волу стеган сий оццул чӀогӀа лардеш ду Дала. Цундела нагахь санна ахьа стагана тӀе куьг кховдадахь, ахьа и тӀе куьг кховдадарна эхарт дийнахь хьоьгара жоп доьхур ду. Таханлерчу дийнахь къаьстина ду иза, чу боху стаг дӀавуьгу, ток етта, хьийзаво, оьзда доцу хӀумаш дуьйцу, етта. ТӀаккха массо а агӀор сийсазво иза. Вен а воь иза. Иза шадерриге АллахӀ Дала неӀалт аьлла хӀума а ду, хӀокху аят чохь ма-аллара. Жоьжахати хир йолуш хӀума а ду, АллахӀан оьгӀазло ю цунна. Иштта цул совнах чӀогӀа лазош Ӏазаб лур ду ша боху цунна. Цу кепара ийман диллина волу стаг йиш йолуш дац цунна тӀе куьг дахьа. Ийман диллина стаг бохург цу чу зуда а йоьду. Аьлча зудчунна а дац тӀе куьг кховдо йиш йолуш стагана санна. Зуда мухӀале шозза мегар дац, хӀунда аьлча иза ийхье хӀума долу дела. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта кхечанхьа боху Бухарис далийна хьадисехь: «إن دماءكم وأموالكم وأعراضكم عليكم حرام». Баккъала а шу цӀий а вовшашна, шу даьхний а вовшашна, шу сий а вовшашна хьарам ду шуна вовшийн тӀекхийда боху Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цо хӀун гойту аьлча, цхьаьллиг цхьаьна бакъо ца хилар бусалба стагана тӀе куьг кховдо. Цул совнаха бусалба стаганна гӀийбат дан а. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа ма-аллара, шу цӀий хьарам ду вовшаш шуна. Шу даьхни хьарам ду шуна вовше, шу сий хьарам ду. Цо хӀун гойту аьлча, бакъо йоцуш шарӀо елла, къедо, бакъо йоцуш йиш яц цхьаллиг цхьанна кхечун сий тӀе кховда, цунна тоха, цунна гӀийбат дан. Эцу кепара я цуьнан даьхни тӀекхийда, цуьнгара даьхни хьадаккха, я цуьнга и далийта, и кхерамаш тийса цунна, я цуьнан сий тӀе кхийта а. ХӀаъ, хьадис ду кхечанхьа деана иштта, хӀинца дагадеа суна. «أتعرفون من المفلس؟» аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Муфлис мила ву хаьий шуна аьлла. Ша муфлис иза, шен цхьана хенахь ахча а хилла, даьхни а хилла, юха цӀеххьана и даьхни дӀадаьлларг ву. Йо, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, жоп делла, муфлис мила ву аьлла. Муфлис иза ву, ша дика Ӏамалш ю цо йина, и шен дика Ӏамалш оьций эхарт дийнахь дӀавоьду иза, амма хӀокхунна тоьхна цо, доцчунна Ӏоьттина цо, хӀокхунна гӀийбат дина цо, доцчуьнгара схьаяьккхина цо, хӀара вийна цо, хӀокхунна тохарна, доцчунна Ӏоттарна, хӀокхунна гӀийбат дарна. ХӀара верна, и цуьнан диканаш дӀасалур ду, цу кепара шен цхьаллиг цхьа диканаш дуьсур дац цуьнан. Цхьана хенахь бахам хилла, юха и бахам баьггича, муха хир дара иза? Эцу кепара дика Ӏамалш йина, юха и дика Ӏамалш нахана дӀаяьккхича, иштта хуьлу иза, муфлис иза ву, аьлча хилла цуьнан, хӀинца хӀумма а дац цуьнан. Цу кепара нагахь санна ахь стагана зе динехь, ахь зе дарна хьан диканаш цу стагана дӀалур ду, амма хьан диканаш дацахь, цу стеган вонаш хьуна схьалур ду. ХӀунда аьлча ахь цунна зе дар бахьана долуш. Таханлерчу дийнахь нах хьийза а бо, нахана ток а етта, нах кегга а бо, нах дӀа а буьгу, со хӀара болх ца бича ца волу, тӀаккха доьзал ца кхаьбча ца волу бохуша. Амма и ша долу хӀума Дала жоп доьхур долуш ду эхарт дийнахь. Нах хьийза а беш ма кхаба доьзал. Нахана тӀе а кхийдаш ма кхаба доьзал. Хьоьга иштта Дала доьзал кхаба а ца бахь, иштта доьзал кхабар я хьанал дац, иштта кхаьбна болу доьзал я хьуна цуьнах беркат а хир дац. Иштта кхаьбна болу доьзал я хьуна цуьнах беркат а хир дац. Доьзалах беркат хила хьанал рицкъ дао деза. Нах хьийза а беш, нахана тӀехь дечиг а доккхуш, нахана ток а етташ, нах чуьра дӀа а текхош, нах бойуш доьзал ма кхаба. Иштта хьуна и магийна дац. Ахь жоп лур ду цуьнах эхарт дийнахь. Дуьнен чохь ца лахь, эхарт дийнахь жоп лур ду ахь. Хьуна хьанал дац иза, хӀо Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кху хьадисехь ма-аллара. Ас-саййибу аз-зани, дуьххьарлерниг иза хьанал верг ве, иза ву зуда ялийна хилларг, я маре яхана хилларг. Юха цхьа оза хилла иза я цӀийнан деца, я зудчуьнца. Цо зина динехь, иза ву ве вогӀуш, я иза ю е йогӀуш, тӀулгаш тоьхна. Амма и маца ду, къедо хьукум дина, къедо кхача бахь уьш. ШолгӀаниг, ван-нафсу бин-нафси, стагана дуьхьал стаг вер. Иза иштта маца догӀу аьлча, къедо кхача вахь иза чӀиран ве. ХӀунда аьлча стаг вер кхаа декъе декъалуш ду, дуьххьарлерниг хууш вер, шолгӀаниг хууш санна вер, шибхул Ӏамдан, шибхул Ӏамд, шибхан, аккха хууш вер, хууш санна вер, ца хууш вер. Хууш верна тӀехь чӀир ю, вукху шина агӀонна тӀехь чӀир яц. Цундела иза къедо луьттур ду, и стаг вер муха ду, и кхочу кхачавой ве. ХӀунда аьлча цигахь бусалбанал, керстанал ду дуьйцуш. Масала, бусалбачо керстанаг вийнехь, цигахь чӀир ца хуьлу. ТӀаккха дӀа и ша и вийнарг и хьекъал долуш хила веза, кхиъна хила веза. ТӀаккха цигахь муха хилла иза хӀума хьожур ву къеда. Къедо кхача вахь вуьйш ву иза. Амма хьелехьара тхан таг вийна, доьлхуш церан таг ви олий, шай-шай таг вийнарг цӀахь ца карийча, церан меттана тайпа токхунара, хьожамаднера цӀийх цхьа стаг вуьй, иза хьарам ду. Иза шарӀехь дац. Иштта йоькхуш яц чӀир. ЦӀа делахь чӀир йоькхуш елахь а, и стаг вийначунна бен екха йиш йолуш яц иза. ШозлагӀа делахь а, иза цунна кхочуш яц, нагахь санна шарӀо кхачийчий бен къедо, хьукам деш волчо. Амма вай махках ваккха, цӀийх ваккха, тайпа токхам ша дерриге бехк бой аракхуьссу. Иза шарӀан дуьхьал ду, иза исламан дуьхьал ду. Стаго стаг вийча, цуьнан доьзал арабаккхар иза мегаш дац. Иза зулам ду, иза хьарам ду, иза АллахӀа даийтина долчу хьукманна дуьхьал ду. Иза Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цкъа а лелийна дац, цо гайтина долчу суннатан дуьхьал ду. ЧӀир цӀа делахь а, и стаг вийначунна бен йогӀуш я кхочуш яц, шозлагӀа делахь а, иза а къедо хьукам динчул тӀаьхьа бен. КхидӀа дерг ша дерриге шегара хьукмаш дар ду, ткъа шегара хьукмаш дар Дала магор дац. والتارك لدينه المفارق للجماعة. Иштта шен дин Ӏаддитинарг а ву вен вогӀуш, жамаӀатах дӀа а хаьдда волу, аьлча бусалбачу нахах. Иза муртад ву вуьйцуш верг. Ша муртад ву вен вогӀуш, и динах цкъа бусалба хилла иза, юханехь бусалба дин чуьра араваьлла иза. Дин чуьра аравалар масийтта кепара хуьлу. Дуьххьарлерниг, со дин чуьра араволу аьлла, шен дешнашца аьлла цо. Ша дин чуьра араволу, ша кхидӀа бусалба хила ца лаьа, шена бусалба дин нийса ца хета, ца деза аьлла. Я ша бусалба ву бохуш ву иза, амма бусалба дин чуьра араволуш йолу Ӏамал шех цхьа Ӏамал йина цо. ТӀаккха дин чуьра араволуш хир ву иза. Хьалоцура цо, масала, АллахӀан хьукам доцуш кхин хьукам хӀоттош ву иза. ТӀаккха керста нахана гӀо деш ву иза, бусалбачу нахана дуьхьал. Иштта кхидӀа. Я бозбанчалла леладеш ву иза, нахана зенаш, зуламаш деш. Иштта и хӀума, иза муртад хуьлуш ву. Эцуьнан цӀий иштта хьанал хуьлуш ду. ХӀокху хьадисанна тӀе а тевжина, хӀара хьадис Бухарис, Муслимс далийна ду. Муртадан ша кхо де хан луш ю, цо тоба дан. Цо тоба дахь, иза дӀахоьцуш ву, амма цо тоба ца дахь, кхаа дийнахь, буса, тӀаккха иза вуьйш ву, ша керста хьукам шена тӀехь долуш. Цу муртадо тоба дахь а, дан ма-дезара, цуьнан тоба тӀе а лоцур ду. Дала ма-аллара, кхечанна: «قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا». ХӀай шен лайш, шайн догӀмаш тӀехь исраф дина болу, аьлча къинош летош, боьха лелла долу, Ӏеса хилла болу. Аша дог ма дуьллийла АллахӀан къинхетамах. Баккъалла АллахӀ ва ма ву гечдеш къинош шадерриге. Цу чу эцу кепара муртад хилар доху. Амма цо и тоба ду дан ма-деззара деш. Муртадо тоба цу кепара дан ма-деззара дар и муха хир ду? Ша муртад волчу хенахь цо нахана дина долу зе меттахӀоттор ду цо. Ша муртад волчу хенахьа цо бусалбачу нахана дуьхьал болх барх терра, иштта болх бийр бу цо керста нахана дуьхьал. Амма ша тоба дина аьлла, шен чу охьа а хиъна, кхидӀа шена схьалуш йолу хӀума схьа а оьцуш, и я а юуш, Ӏийр вац иза. Иштта хуьлуш дац тоба. Цкъа шена луург лела а дина, юханехьа тоба дина охьахууш вац. Ша тоба динчул тӀаьхьа цо ша бусалба нахана дина долу зе меттахӀотто дезар ду. Ша чувоьллинчунна гӀо дийр ду цо, ша вийначунна доьзална гӀо дийр ду цо. Ша и балха тӀехь хиллачу хенахьа, масала, ша мел диъна долу рицкъ, мел гулдина долу рицкъ, иза цуьнах дӀа а хедар ву иза. Иза ша зе дина болчу бусалба нахана дӀа а лур ду цо. ТӀаккха хир ду цуьнан тоба къобал. Амма ас тоба дина, Со дохко ваьлла аьлла, кхидӀа чу ваххий а Ӏаш, шен кхидӀа ахчанаш схьа а оьцуш Ӏедалера, иштта Ӏар иза тоба хир дац, ша зен дина болу нах я къинтӀера а ца бохуш, я царна гӀо а ца деш. ХӀоранна хаьа ша мел зен дина. Дуьззина ца хаахь а, масалан, мукъаненна, шена хуучул, шена дагадогӀучул мукъаненна, цо гӀо дан дезар ду, къинтӀера баха а безар бу ша зулам динарш. ХӀунда аьлча эхарт динахь хьала а вагӀа вовшах кхетар ду шу. Ахь зулам динарш, хьуна зулам динарш, шу шадерриге хьагуллур ду. Хьагуллур бу, юха цигахь дӀадала дезар ду ахь хьайн диканаш, хьайн диканаш дацахь, церан вонаш схьаоьцур ду ахь, айхьа царна зулам дар бахьана долуш. Тоба муртаде тӀелоцуш ду, цхьа а шеко йоцуш, цо и дан ма-деззара дахь, вай хӀинца ма-аллара. ХӀунда аьлча кхечанхьа элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, Муслимс далийна хьадисехь: «التوبة تهدم ما قبلها». Тобо ша долу хӀума дӀахьокхуш ду, цо лелийна долу, цо дина долу. Тобано ша долу хӀума дӀахьокхуш ду. Цо гойту, цу муртадо мел боьха Ӏамалш йина хиларх, и цо йина йолу Ӏамалш боьхалла Дала царна гечдийр ду, нагахь санна цо дан ма-деззара тоба дахь. Ткъа тобанна шен биъ бехкам бу. Дуьххьарлера бехкам, ша лелош долу хӀума и муртадалла сацо деза цо. ШолгӀа бехкам, ша и леладарна даг чохь сингаттам хила беза цунна дохко а вуьлуш. КхоалгӀа бехкам, ша и хӀума цкъа а дан ца деза цо. БоьалгӀа бехкам, ша муртад волчу хенахь нахана дина долу зе меттахӀотто деза цо. Ток йитинарг къинтӀера ваккха веза, гӀаж йитинарг къинтӀера ваккха веза, ша цунна дина долу зе меттахӀотто деза, чувоьллинарг цунна гӀо дан деза, шен ницкъ ма-ббу ара цуьнга и ваккхалург хир вац, делахь гӀо дан деза цо, цунна а, цуьнан доьзална а. Ша цигахь балахь волчу хенахь гулдина долу даьхнех цӀена дӀацӀанвала веза иза. Валлаху аӀлам. Иштта ша муртаддам олуш долу дашанца волу, нагахь санна ахь шайга хаьттича, цу мунафикъ наха эр ду: «Аша хӀунда элира и дин чуьра ара волуш долу и дешнаш, динах ца бешаш долу и къамел хӀунда дира аша? Элчанах ца бешаш, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман диллина болчу нахах ца бешаш, радияллаху Ӏанхум, иштта муьлхха цхьаъ динах ца бешаш долу хӀума хӀунда элира аша?» Цара аьлча: «Тхо забарш еш дара, тхо ловзуш дара», — эр ду цара. ТӀаккха Дала боху: «Аллахах а, Цуьнан аяташах а, Цуьнан пайхамарх а ду шу забарш еш, ца дезаш. Бехказа ма дийла, шу бехказло тӀелоцуш яц шуна. Аша керстаналла ди шаьш ийман диллинчул тӀаьхьа», — боху Дала. Цо хӀун гойту аьлча, ийман диллина хиларх цӀа далахь кеста хуьлу, нагахь санна ийман чуьра ара волуш долу хӀума цуьнгара далахь. И ийман диллинчуьра ара волуш долу хӀума, ислам дин чуьра ара волуш долу хӀуманашах хӀума ду, таханлерчу дийнахь инзаре чӀогӀа даьржина долуш долу, керста нахана болх бар, церан эскар юкъавахар, церан хьукам дӀахӀоттош къахьегар, церан хьукам лардар, царна болх бар, цаьрца гергарло леладар бусалбачу нахана дуьхьал. Иза дин чуьра ара волуш хӀума ду. Цо мел чӀогӀа шахӀадат даладарх а, и болх беш и мел ву, иза бусалба хила йиш яц.